Yukumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiria bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba. Hey! Mwachomorio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki olio makongo kabisa Merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kire chinsa isano na ibire guika chinsa kianda eriobwego kikigima tutire ngora guchigoro tukini amaberera inkore prebinte bikongwe binte bibawo igwa yewe ngayeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyora ngani gabuka nande mainga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi kuchigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu kumo kusikata tokese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Nando majumuri ando nsia soberedana ni mambiengia tokonya na sumurubiri Ensakia Alamisi Alamisi ejida kinisano nebero moteyino yokano mwago jirubiri ne merongevere nebere tokweli bagalia benando nsia soberede to kware na sumurubiri to chakama na ena to chukura mana yona oto aswira se studio kuruboni ga ikajinse to chabono mambigo ni to kweli bagalia bena ko tebuna toska kurwase TV yao nyarho togeri na to bwatia asinjira ya bene kolengana na mange to kware ne ase mambi ya bono koto suka nyurana kora takus ko kurwase TV yao na to tebena ni ko kwenda wikase mitandao ikiaro mitandao nero na bogotara nero ikiaro TV yaro bogotara nero kulinde korora enda se mitandao iliyo enda sense media Facebook ogenda ko to bwatia Ndizi TV News bo yuga sense media YouTube na boko nyoro video yo sekero go kaluli kina Ndizi TV News na otonyorali ndo tubwati asinjira ya bene no imoka kuru nyombaro enda se biasara byao na boko ndra go tubwati utorigeria asinjira ere ndonge kerengel kyao ngoto kyarigane tigwitira se namba yera se skin ya ora bokarora tumene abato kenyora se studio na ndo to tenga kinga kikwa bokira kwa roberedi tukulia o anene krodi tukulia nda chambiri kana ko chago se studio ni ona imirana na banta bange ba bokire ko chia se ko robonjiri ao kyagere mu gusine ga tinginye kinga ini kyari gyo bondi kyagaja mbrake go tugia swa mwa na ndo mugusi ni garo mugusio oni garo monto mokon kabisa umonya biasara monene umaitenga yakurwa na ndenga yagoje igobono ni go tugwetogeri ekero to kwa twabokire mambe na twerobereri asike bakeri tugira na ntuna twabokire twasoire asike bagege ndito benaye go ikomari go na mangi twakwaraneri kurwa somuroberi Ensakia Alamisi na oyora se maigaye kamera go sase studio igakurukwa John Kebati yo corona chibicha na malio ya go cheira senchera ya bene na ye toske kerora suke ni gore terwe amange go kabamuna into go ikomari kuna botambere dariane Brighton Makori. Biabano mwanchi murigeria ande tumiranire mambingi ya yeritskoli Alamisi buri korukunga TBT inera abantu banarete gukwana bana igo mwanchi murige twakwarganire mambe ya bono asomurubiri Ensakia bono yominta komanyirie oyuko gochera kera ritskoli Jumatatu wika Ijuma astoko basemia twakomanyia nande twatebania mange igoronga na kense ito agendrete na raria yagendrete asegusi ito igo minetikisi ya Nyamira County na Kenya yonsi mwancho murigeria aigana otoko goretera amagazeti erituko twakomanya na raria ira oborito aserituko lia rero na matukande onsi aritoko koretera amagazeti igo bane mambe abono twakwareganire kigima chinsana chechiga eroberie kero muntu ni mete na bwate meroberie ya yeritkulia rero andiritkulia rero ni rika bwata mangana mange mangana siasa mangana yobochori oboke wikiama kia UDM ime ya county to ya Kisii ritukondero igona mange o ato gocha gukwareganiria gositwa kwareganire ase mambia ya bono enka yugwatirite ritkulia okorwa ngai gwachakire umurobiri okorwa
nabo goturikira gwetera se SMS number yura se TV yao nabo igona bogo tobwate bono yumtate basenjira ye mitandao no tule Ndizi TV News ensemo ya Facebook na YouTube kero wikira le nabo go subscribe egerende toba e familia go se amate ya Ndizi TV igobono mwancho murigereria twako aliganire bali motara aboka chinza na chie chiboka usena ba komenta kariogi kero le bedroom nabo ko igwa na Brighton yako na kwana kurugega se studio amona inche igo twakolega ni iria mange timu hapana kosa koro chinse mocha diaspora na inu notora moni maite tuko pamoja mama idinga wika mubwati murogorio mumanya guchikora aratogote bangambia muno sana na mashabiki ito onsi ensengima yasengenjo Ndizi TV ni gotokurigeriwa na kubwatwa sebirengo biguru Kenya ngima ensengima andonsi igotobesa goteba tuli kubwata Ndizi TV togote bangambia muno sana na bali mashabiki team following bali motalikolika bali motalikoligereria kolende gose motalikolika se mitandao na kolika se SMS kolende no mora se TV bono maambia mubwate ti murubile bwensakia togote bambia muno sana tuabaliganire asenjira ya bene na inche ni gonkuru kwa sara nyarangi Ontita Iona mangi tukwarganira tinto chokoretera mangana maibuna akoragarande ko rituko liwaro onto chokoretera gosto chikumurikira magase zorana nali airo burito butuko aborito nyirana epacheti nero negendete kunya kobera mono sensito ya Kenya kero ekagiri go soma anomo wasiri bwa mangana yechbes go treasury yakura tani kero akachuko soma kero ntwaro jina epacheti ina vera chuko twara libere litindi kolenda ina kangu kujutunya nyarigeria seviro bire gochibosio igo kendra gotuma uchumbe ya totenga yoturire korunga kyukwa bokire nande sara mangana gotugira semesa yeitoneri na mubokani Camelback nigo naboko boga naboko andonyu breakfast ikiagera amaguriye ndagera niga gure kabisa nigale friendly nigale friendly ona boko boga oande mbagaso mubokani Camelback gotoka sensemeria kyogoro na ebwenyorere ndagera yawe yabona mambye naboko ndoli ranjoro naboko ndoli sapa facility rengia kabisa bayiria magori no eno yo ndagera yonsi uragani igotoka sensemeria gose mubokani Camelback gokora nyori bagana boko tara goikasa sensemeyo nyare go enjoy aye amone amate yago sinabo kwenda ibiko ikasensemeli ya Camelback nyare go enjoy kabisa kyara maguri agure ndagera nigo yagura maguri gekero gwikiro nabo nyore bintu osansa borane kabisa ubiri kabisa naye oiguya to naye to komoche familia yao nyeire mpaka somubogani Camelback yemo itabana kibali jirusa boniga naboko ire familia yao abana baoro nabaro banyara bakora soka isikake bara ikasomubogani yo igo naboko enda goikase ensem yo ya Camelback nande nabo igo mubagani yo no wariganetie umurubiri umuyake gimago chiase abana bawe kero baraso mutimo ko mutambe abana bono batigariti nge wiki nge ibiriga bamanye bicho kuibure skuru ibiri isato iga bamanye kuibure skuru bona kiagariro mubagani Camelback oro ringa ya abana ba Belras nkase gegetambe na kibono baro ringa tigabare to umurubiri bwa abana abwasa abana baguchi baumirane bose umeta abana bande mbaro batanya kumirana abana banda uchikorra abana bande utama asengencho yogo taba exposed so mwana nkwanya kumuirande arore ne kyabana bande baguchiesa na rino no bonko mwana gukina kebonko na rio mwana korema omwana otwara obolemu igo Camelback yariganirwe murobiro yubwa abana asibagucha gokora chigosori ao no koragira bwanga abana bagutie bano babekirwe ndagara baragira bwangu abana ba swim bali bamaito gwako pali goso ntimbu toko yeruka no baguchiko gosori gari abana bagwa ku mupira chigosori chonsi pichi abana no chigakali gari ritukolia Jumamosi ne ritukolia Jumapili okwerikia ne chiringeri bwa ya machoka nayo ira abana bawo galia arafu rende barachanganyikana na abana bande gose barachamo arafu rende chindagira no mintata vire nigo chibwete kigima magoli nayo mubuko igona boko enyorero nyankwana ko nyanyera abana ba engoko bono genda gali onyore ngokero sirie inyama yemboli inyama yengombe ne chindagira chonse no chikali gali asirigo lirio mubuko kigima nabo igo chisoda no chire chijuice no chira nyogutagete juice iliyo ko angaru bwango abana bawo bali ebintu nebinge abana bamanya korora ebintu ebinge ani umanje muri gali no bwanzi bokale gali abana ko enda gali nyumwe tana ne chimamba
wanjiro umete kamera baki asoro gongorwa gusi anguma chikorana atote no nisa Eastern Central Africa no eminya megutuka yokali utakorare mamba umete monto tanya korra mamba no ninche nanya korra mamba ira kine kona jeta sombogani kamera baki ke na jitu stukana ko no je mamba no erega konya bugete mamba ni gotuka lekitol bake ngurunero ebinto ne binge bake ngo ani baka ngaki ibintu birororo bachakire egento musia mwali asibakobeka ebintu biri byegekoro iho no mubogani okamera back ni gora sekerunde getindi sana eri kweneke no mugusi nkomanyare culture yae nkomanyare ngaitwa rwete ibintu biri twagatumire kare binobokano chinjere chikigusi no chirororo no mete astayura nyore bukuma bwo boli ne chinsaga chingendu kabisa binatari mubogani okamera back no nyano mekora igo bachakire anya gotete kurigeria ibintu byegekoro gento kiarosi gubuna museum na rito narete asokwa ndurigeria chimbambo bintu biri ebikoro ebitono nini birwanero biri ebikoro igo mwancho murigeria mabogani okamera back na yakero kuira abana na igo waikera nirororo mete bana mpako enda buka ogote umwaga nkiya yatuira abana mungina atuira abana kumbe mwachire family ngima na ndu mwenyoreire bintu ibyonsi na babugi mbaga karo babugi bachire nguma kuriro berito lya gusi ekaromo kona koragira abana bakuna kogosori umusiki nigo kona gogochira senchira yobororo morora abana muziki bina bakubugia chingero ao ekeromo gendrete gwenjoy ndi moigo na ekero kwanyorere kende karasoki abana isiko murara go kali moigo talikero lituko bantu bakuna kogokara kinie kere opportunity yachire mabogani ikaransi oro ringa ya bagusiba itabana no balenka na iro bana ba ororo iro mwana ororo egere anyare kora chiesa omwana aigubuya takweba kubakwigore skubura gatabanga sisi tulienda camel park tuliona hii na hii igona lia abana bakwigubuya abana batwara oboremo igo bono tomocha usitosike njenara ko omwana naro gusinda nego sori yokoragera ntamanyaye gosene yokugusengori lakini nje yokoragera ne yontimbo so wakopari abuno narenge ntamanye producer ide era ne bete producer gotewe no so iguni meri o so iguni kwa gwataiga kwa mnyaka kole gunini ego inche no ntimbo so pari inje nego ndazi nana sense meri yokoragera ane ndo jira bonda tangane alafu ababuyi batebya ngonki bagokore rubari bono babuira sichiko ababuyi ebyagwa mbirororo nande nigo bagochikwenda asense meri ya Mansai Mara nigo ekero babuire kero kwabwire kwa mnyokire guni me kwabwire una producer ya debire nere na bare ko mnyoke guni mabwe nigo chikwenda nanda uchikusuka bosio igo bone final okoro ni kara asense meri ya Mansai Mara bono oirwa sana ne kabisa sabatali nayo chikomera na batali muri gelichi simba chirichi bintu birebi bigotoka ase museum nabo igo t-shirt njirororo ntwe ba t-shirt njirorora sababui okoye we t-shirt biega yo mabogani o camel park naye oigwe bya igo andonsia ayonsi ipi nigo ko yanyora sombogani o camel park tento era somutumo como que dinero to kuhena to endo casa magasi torrenari airo borito igo toska mwanjo murigereri Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Anyway, opo kama school wiga bono wa change bo kwa rura se primary kwa se high school wiga in terms of discipline narona kikwa link kara bangu kabata kwa ebo kwa bina yete rose form 1 the first week mwalimu akakandangilia visi tukakwana nere akantebia
class mi kwake na kuoga lakini na better resentful ngawe mwalimu wangu ngitakusaidia lakini after that ngabe kwa monitor after iboke called ora iwachake ora ibakaswa iko na bongo nyole mo lakini ndio kwa ngo nyole mo bueno elike swali kokoli nyoroto tione na veli ke swali nini Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonia chianga guna chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chi mekoni mienge ni chi mekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru ao naboigo nkokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kirisi mirut asenamba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonsi nebintu byo kolera chigosori Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu ao byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omubugani Camel Park niguariganirie umujigo munene bw'abana okurukwa Kids Fest Talent Search First Edition chitariki kianda ni chitariki 10 umutinyukane abana nigo barahameranie asichigosori buna kugendi ubwato gwa kontimbu tag of war musiku musenkori kuragira bwangu gotenga gotera egosoria suikawari guata chibalun gosoi gunime na kuminyoka wakati penalty chumo pira wenkoyo negosoria badminton na boigo neria ya hula hoop abanyangira banene kuburo kunkurbogusi no baraba gokye ababuyi nigo baraigwibye gubuna t-shirt amaburi ibintu byogosomera nechi medals ababuyi komi kurwa chinse muchonse nigo barairwe asitaro yamasaimara rikyo mwana obono ikiagiro kwirikya nigo kogenderete nijishirinkiri bweyemo so asumutana obo ase www.camelpark.com guse reservations at camelpark.com guse wakesimi asinamba noti sano na ibere eye monye isato isano nisato isano nemo isano kianda inye guse noti sano na ibere isato inye isato isano nisato isano nemo isano kianda inye guse noti isano na ibere isano nemo isano na ibere maragatano inye umoyega o Kids Fest Talent Search First Edition umwana utamoja Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Biama naendo
mwancho murigereria murobelio Ensakia kero tutete gosoa intunde yo kumanya nararia irobori twasa magazeti yeritukuria rero egere bwe manyenga nararia yagendreta sense ito ya Kenya ase chikaunti chaito cha Kisii na Nyamira amo na mangananda mange airobori twasa magazeti yeritukuria rero igoto baise gosuka asengenje gogosuka nko machora mangana mange asengenje nere ntunde tukuganikira omonto ikaransa bwigweranga inki kegendreta sense yaye asengenje no bwato bwene bwokonyora mangana bunayaiga kurende oyo minto Brighton nara ukurikanga ntwe bagoteba ogokoma bwo bori ni chinsaga chinkendu arafu ntwe chinsaga noboro tumeitiga chinsaga noboro oyo Kennedy Gisemba alishabikirete koro chinsemo cha diaspora agoteba nyendria renge gaiga erega kwenda sabo bokima bwo bori ni chinsaga chinkendu nabotogo cha gusaba serikali yao tora ragere ngenche kabire ega turire kwana kujasa magazeti no tumanya nararia airo bordo tukurera nando nyoruna omoroberio yo ritukuria Jumapili ni gojikobara haifu asegeta sen Ndizi TV ritukuria Jumapili ejikari tariki kirabe 10 tariki 10 igo bwate tariki ina live ritukuria Jumapili na turabera live korwa sesema ya camera back ina tugo ikorro ni gora ligeri geta sen Ndizi TV ndike kore turumoroberio ya senjera ya bene teto ende ya mase ya muturigire na arari arasa magazeti ndituma kwirina turigire nambara riba ndete gokora check usimbare bale email moroberio Ensakia ase kopoko kwane ni gombate gazeti ya The Standard na inje ni gombate gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard ingana Roberto gosedingana li mwamu ase gazeti ibono ni gomori kyali gethina Raila is new Mr Fix It na kibono Raila nyarika konyora umubwatani gose umurayi omoya ase obomobwa asimiu ra umoja wa Kenya oyibono wajikoba executive director anene ase mangana secretariat gose ase campaign yobomobwa asimiu ra umoja Rafael Tuju bono ni ganyarika kwa wikirwekyo yojikoba executive director anene kerobona gukumurikira gose kurigerenia kichikura cyujo korekana sensemeyo ya asimiu la umoja na kwena kibunanga ki asimiu la umoja iko chikonyora engo chiko chikwenda guya kereko kwa senseito ya kenyonyoruna ensemeyo ya asimiu la umoja ni yandege kumuralia muraiwe kiama gyo demrera morodinga gochikwirukie bendera yo kurigerukyo president ya senseito ya Kenya eri kwena kibuna nere na nyarega kumura yugatana senseito ya Kenya bono nikobono banyari bakoleta Mr Fix It yo kurukuna Rafael Tuju onyorimo na Rafael Tuju niga kabere omo secretary go general secretary we kiama ya Chubiri osobo mo bwa Chubiri kolende karali saini meremeyo karorekana bunango cyari kuri gekero cy'uburayi ase county ya Nairobi go ase county ya Nairobi kolende nigo korana bono anyade ka go itabote aso kuri gekero gekyo sebona irwe mirimo yokoba executive director ase campaign yomo bwa simio ra umoja one Kenya igobono nere bakumurukana Mr Fix It kolengana numurikiwe gaseti ni gate abuna one uranyarega go fixi usanyarega go korra munjuri gete anene kralenge general secretary iyo bomubuli bwa Chupiri go sekiama ya Chupiri igobono mugano hindi uranyora se page ya Kianda oligere na ki ngekogera Rafael Tuju bono bamurorire na Raila is new Mr Fix It gosenero go fix kubeka kabisa wakira ni mesumari gobeka chimbata igobono nabo somo mugano yo asebechi ya Kianda kaseti ne ya The Standard konenda asebechi yentangani ne kaseti ne morekirete alialeime ekerego teba ina kibono e billion inga ke budget ye trillion isato jinuguta isato eojigo som lero kolengana muri kugaseta tetena budget ingo somwire kolende nige mebuko yaba Kenya ebochokete yani okobochoke minute na besenchiyo kolengana no bugima ni kubondete ko konga ibinde bwendete ko konga maguta endete kubura lakini lituko lero mugwasiri bwechibese ngo ikiare ekuru ya thani ngo ikiare gosengo somale budget ya 3.3 trillion igonko ikiare ase ebunge lituko lero bwigasi gaseti yine morekerete na kyumo wasiri bwegisemi professor Chuchmagoa anyareka gote abuna amatemu go selection ya form 1 selections nigo ego chikosoka wiki ende bali abanango bari kumanya bono skuru kibarangire tugo chiskuru chi secondary as result chijosoka wiki ende oyino mugwasiri bwegisemi professor Chuchmagoa anyareka gote boigo muri kibigaseti na murekerete na ki inga kensemeri ya Mount Kenya era chikuburwa kwenda na
sekwa gulibaga lyo mokonyi bumurai bwense asense meri yo mubwasimio ra umoja kolengana no muliki ntamurekete buna ogoswa gwa Karonzo Musyoka asoba mubwasimio ra umoja na koste babuna bo mubwasimio ra umoja bochenjigwe gochi ase asimio ra umoja wa ni Kenya na bera irede buna na barachikwegwa kuiruke bendere gosekoba omokonyi boyo kulikiro kyo burai asense ya Kenya oyi ode umurai bwikyama kya ODM Raila Amolo Odinga igomugano inoro no murekeire asigaseti ya testana ribo igo asigaseti iyo asebechentanga ni murekerete ina kibono mau field marshal mutoni wa Kirima anyarithika ukana gusaka ne chinguma cha deberu na ni gabetererwa kugingira chi dreadlock chiri abwate asomotwa yakonende ni kubona esokina otemuna ereta beterere tugukoru chi dreadlock echikorende ni ganchete na ndakamurangiria mama ngina Kenyatta gochikomugingira chi dreadlock echigo gochi karatukugira gaseti ya testana nito chikuriria gochime asobogare kurenda yunaro ali ase pechi ntangani ali agotwerera na ali ase gaseti iyo yo toska Waigase gazeti ya The Daily Nation engane irobolito nigoro yo maraiwe kiama kia ODM Raila Odinga amo na mokonyi bo maraiwe nse William Ruto bunabagenderete kubeka umukia likoranga ababwatani babo bali bakurwanira mabaga au korwa seba korwa mbanyara ko bako kose bagusiria amabagari bakuriya asenchera yechi nominations egere babaisa gusambaratisha gose barabaisa gosebererania ega achiganga cyababeraba ekibaisa gucekogera kibatange tibaswa ase enyomba ya State House gose enyomba y'uburai gatia babwatani baye Raila Odinga Anyang' Nyong'o yoro mugavana Kisumu James Orengo mugavana Osiaya aguchikuriyo mugavana wi county ya Siaya Abdul Swamad Nasir gauchikuriyo mugavana korwase county ya Mombasa Gladys Wanga kuriyo mugavana korwa Homa Bay Achila yako akuriyo mugavana Meya Migori na Simba Arati abuna babwatani baye Raila Odinga oyo guchikuriya ekirugo kyo mugavana county ya Kisii nensemo yo konyi bo maraibwense Mutahi Kahiga nigare mugavana Nyeri Cleopas Malala nigaucha kuligia kirokyo mugavana ase county ya Kakamega Steve Lelewa nigaucha kuligia kirokyo bo senator county ya Samburu Joash Mangi nigaucha kuligia kirokyo bo senator county ya Kisii Patrick Olentutu obo governor kuligia bwa Narok ekero Ezekiel Machogu nera kuligia kirokyo bo governor county ya Kisii abu asebono babira baiga bagendrete koranga obo cholyo boke mbo baisa goswana na igoro mbo baisa goswana ni kiama na koleta obo bisa asikiameki asibyama byabo egere ebaisa gocha kubaletera gasi enkongo gochaka gosoa gosikuligia ebiroge bibyabo asobura yobonene kulende nigo bagendrete gocha igokora chinkwana gati yabarwanereri ose chi politicians barorenga asokuba liereira ngakero kende abande banyariko bagutiga chiganga cyabo cyukuligia ebiroge byo burai ase chi county au na kubalire iranga banyariko bagutigirana na liera aberaisi abande mbachi banyora mabaga ase serikali ekero yo mara rosi Odinga nigagote abarwaneri baenga kinkorosia serikali inutigirana tigatokore consensus tigatokore chinkwana ekero turarosia serikali mwenyorera mabaga ase serikali ejo gentukia ireira bange banyariko bagutiga chiganga cyabo boigo asikia makia UDA ayo anyariko bakago korekana bosio bobocholi oboke amangana yo igoro ya Raila Odinga na William Ruto na boko yanyora se page 12 ne page ya 13 egazeti ne ya The Daily Nation eyunererengane mwamu ase gazeti ya The Daily Nation boigo page ya motu mulikingo bolia karenga inkie budget yaye Uhuru Kenyatta yo mwaka uyo iga 2022-2023 obwate guchia saba Kenya babutambe litkolya rero mo waziri wenibo ose treasury Ukuru Yatani ngosomale budget ngosomale budget ye mwaka uyo iga 2022-2023 asama gacho yebunge kulende abamanyi bali bamanyete igoro yechibango igoro yense gosebuli experts ngobono babulira bakenya nga mo baisa kuganyerera mona singenche budget yo mwaka uyo iga bwechibesa
tubwati kende kenene gose tokoreta monchorori manene ase eng'encho boigo abakenya nigo bagenderete gochandika n'obogima naende budget eywo teraba omotoria bwa abakenya ase eng'encho monchorori manene tari gochiko baroro aywo nkonyanyora tore ase page ya 4 page ya 5 6 ne page ya 5 na 3 inyore budget y'omwaka oyo iga bw'echibesa 2022-2023 nigere chitrillion 3.3 oiga ase page eywo entang'ani omoriki gose omoteneneri bw'ekiombe gia Teacher Service Commission Nancy Macharia nigatebire chitransfer nigo bagenderete kwenana chitransfer guchiasa abarimu ao ase chisukuru chioboroso ne chisukuru secondary elikoleta balance gose koreng'anania enchera aborokigwa baranyari kwa bagosoma imeyense ito ya Kenya abarimu mbesoke na goteba ng'amang'ana chitransfer mpatageti korende otebire yinere enchera ya muyukini birengo byechisemia sense ito ya Kenya chitransfer icho nigo chagete abwigoro abwasa abarimu bonsi bagucha konyara kwa baguchenjigwa na gutumwa gucha chisukuru ao imeyense ito ya Kenya omugano uyo nigo uri page yo mweli okigima waige kiama kia gosaba mabwazimio la umoja bono ebyama biri byarosetio bomobwo nigo byachakire kurarameka na kwemurungania buna kiama kia gosaba mabwa One Kenya Coalition amo na Jubilee na boigo ODM nigo bakare kwenachira ebina bataraboria abarai bebyama ebiga binde abaiga baswa na korosio bwazimio la umoja bonekero ebyama ebyo byagosereire nigo batagete gento gekorokwa renegotiation oseba chagerande gukwana bya ase akoigwana kuri babegete sei goswa ase obomo bwazimio la umoja igobono ne mabere egetiro morai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga korang'ana ki agokora na gutuliza ebyama ebiga binde bire ase obomo bwaye ayo narara ase page entang'ani ye gazeti ya The Daily Nation kolende nkoigora tore gochime na kwerorera amange Ekaro na igwiri gaseti ya Standard ase page ya kabere ni kobono yarorekanire buna ng'aki budget usumuri kibe gaseti naramurekire take igoro ye budget ekaro arigereti buna umurai bwense urkinyata ngo cyari gukora intunda yayo ko umurai bwense kara agokora chintunda cya ibere kurende ni gomuri kibe gaseti nanda murekeire kara kumurekera umurai umutangani bwense ya Kenya Jomo Kenyatta karawati abuna nere kare budget ya sometu yo mwelio ekara uchiko kurubo gambi anene o ekaro ya sometu na oyo kabero mo minister bwechibese ose finance minister Mwai Kibaki nigo ya rekantu buna nero nigo ya majituko bwekane budget ye ekaro nige erengete kubwekana budget eye gochiko somu boniga kuri no muri kibikaseti na tebete buna omurai ukara budget ya sometu enga kieli umwaka 1978 nigo ya rekante buna nigo ya renge ye igorombono ekrone serikali nero ya bwatimiru weli mengi buna boniga ikobono ekumachikorekana buna like father like son kero muri kia aligete gaiga ngote abadi na bono nigo ya bete ka sienko kero ya korrekani budget ya sometwe nande bono muri kuma kuburi na inga ki budget yura chiko ene kimnan ko konyere abakenya bali bandate kwene kiwo kutwara michande menene kero bono chibes chiburte ase emebuko nande bono budget ni muri ketenga kigo chugokora amangana unpaid bills ase chi county go semirobeli nomura ibwense natagete ko korera sia ebuya natagete ko kora chi project chidi achageti atararwa bisi kero murikia kote abuna umurai bwense niga gochikoru obisi kitarike 20 neyemo omutienyo gatano gatatu mwaka oyoga ebintu byonse kibira ende buya buna erobereye boigo oyo kabero umurai mutangani bwense ya Kenya Jomo Kenyatta nigo nera rwete obisi asumwa niga rwete kitarike 22 August yani ngumutenyo gatano na gatatu nere bono uru niga gochikorwa tariki 21 mutienyi ogatano gatatu kune bintu byonse bikaenda buna birobereri ayo na yale muri kyamurekerete anne koru asting jinga chingoro ekara murekera katibono yo murai bwense boni gaur Kenyatta amo na Jomo Kenyatta
oyore ngomurayi mutangani asense yeito ya Kenya boige gasete kartuguska bosio oikase bijia kane ni gobone murekerete ngakibone konsani go sebirengere byanyari biko soke binge maiga yabasubati bane goitwa ase chiwiki ibere boni ga basubati bane ni go bakure go sebasiri obuguma bwabo nande korekana ni go banyari bagoitwa ase chiwiki ibere boni ga sebyombe aho bidibyo botukyamo no busari byachakire obo tukiri kwene kingi koirera manta bagusira anene karbono yarekana buna basubati abani go bagoitu korengana nekisegi kya nyumba gose usamangana paternity relationship igobono bali kibachakira anene kya Nairobi ni gobono nsema ya Nairobi amana Machakos ne yarekande bikorwe byanyande bikorekana igomuri kina ali gete asigaseti yo ya te standard ase beji ya kane na kya basubati banyarte bagoitu nande ngakya basigari bajagiro korobotuki ilikwena kina nkikuirera bibe bigokorekana asense yeito ya Kenya unyero na chisegi ya nyumba ni gochigendete kwene kwa asense yeito ya Kenya anekero kwiguna muntu itiro muruyo aye ndo itiro mugaka aye uitiro mwana aye kurende ni gobana basigari bacha kirobotuki na kubolie byombe bitenenete kororana kyamangana gender based violence hata kire ko yaranga kibagwa soki na gukora emechande yuboigo asebeche inige murekerete inaki abasigari kurwa sense meri ya Kajiado kose isinya Kajiado banyarire bakomubika byara omwana bw'emyaka 14 oyibono orekana nero le main suspect ase ogoitwa kwa omwana orenge grade 5 ogokwa kwa omwana orenge grade 5 gobono omwana oyo nigabekire byara nande nero gokonya abanyanyimbo ase obotuki ekero yarekana buna omwana oyo nigabwate 14 years kore seti nande gotebekana na nigale suspect nene ase ogokukwa omwana orenge grade 5 oyo gwate emyaka 10 mwegotake basomera omugano oyo nabokonyora sebeji yakane gaseti ya te standard byakigima yo muntu Brighton taragenderera mbara bakono kolika bagotebanga wako ndani ya mpango usimbara asumurubilyo eriko soro akolika korwali taro keumbuli taro agoteba no bali na suze liruma white magi agoteba pamoja alafu lishapikirito ndirororo nando mwana muziki wanchete sano murubilyo bwensa kyakoro kwa Hedge Young hitmaker agoteba niko ndani show mbyere kigima nkwanele Brighton igomokorolekana bya sana asante sana Charles Luanga omwalimu Charles Luanga koro kenguso agoteba noali me murubilyo nigogendrete bya kigima Kennedy Kisemba noali me Hezbon nyamete nagendrete kuligelia mo 9 divina onkeo koro chinsemo cha diaspora bonsi no bali me amona mashabiki to bonsi pi bali bagendrete konyo kubwati murubilyo mbya mono andegendra kulikanga nkayi otobwate tikorwa naro kurura simini atute ote ano ali me yumurubiri wensa Douglas Aliamba nera ote atarati kumaigano ali me yumurubiri chuma sam nera ote ano ali me yumurubiri ote anambi mono aso kwenda utuchambwira magaseti bya kabisa okobugani gali kireke gusi na ino tukubakira mbya mono winchuma asapo ote ana ni gahenderde koko kumano ekero tugirete kurigeri amagaseti ase alafu rende na Eric Parazana agenda tukubwati umurubiri no nyeta igwete bya somo beroye na ndunyole na musiriti musubati mwabo nigotoko mutaipole sana tiganya sae aba bale muchinga kibune chiga kero tugusuka mutuyo mtu Brighton bono neligesa asabana muziki bonsi asengenjeje nichinga kicha siasa na kero mwana siasa naga nitie anyoro gotera goko motogi egero gotera gokoriri campaign asengenje bona chi campaign mbono chikali uchiasa matuko alibosio maiga yobo choli ko era abantu babere chi candidate asengenje asebono nigo bali chi aspirant akaro bali chi aspirant mbara ba candidates bona karo banyorere chi ticket kero montama etengangali kingo chikokwana korwa nka yinsa igakinde nalibono baguchaka chi campaign bene chikwigurirwa bantu mochi moraro chi campaign ga mochi moraro ramaliogi kigima kero montawa kire koko olianchete bona chi nichinga kicheno na inwa bateli abana muziki ros chingoma asengenjogati abana muziki barase gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu nabo kwenyorere gazeti yao orore bagotabanga bono moteri tayo guchigotera na gotera kwa ekobugigwe onyetara kanu nabana siasa onyo goterire oikomwakane ogotera kwa yamaye kubwatoke content yuma uchaga kotumika igobona bana muziki abateri tigabatumike chinga kichi bya yabo Hedge Young Kenya yabo MC Dudus yabo come to fulani yabo migi bona narimo wesoke mu bwichingo mecho egere elineli engaki yerigesa nabo kwanyorero mugano yo orore gati abateri
gati echi hit makers buna banyare ko bagwesokia na komoyo abasani bande bakobata ing'echi nechinga kicheito inchuto tere gaiga egere twenyorere kende ase omubuko nabo kanyorere gazeti yao wesomere anene mono abana muziki mwenyorere gazeti yiga murigererie page ya gatatu mbari ga bandrete kuratuma ujumbe ya maite kero sara abantu ba to kora check to rana tari ndutu gatori kya to kwesomera magazeti ga kara abanchu bari murigererie to arali goni to kubiana hara kuna diu kinyandieka agotana Ensakia na watasama kutoka Sengera oindiuki nyandieka agotana ali meyumro bari kurujinsemo chirichia Sengera bwakire nonde ime Ensakia mpaka omwelio yakubona fani sigesale agotana no ali me yumro bari ogoika omwelio agotana nje nonde ime yumro bari nara kuguna sa eneli anyora kurubogita awa wamukera agotana Samuel nyigo akaindia kayama mastengo kwira mekenye na Daniel Bosire na abana iruma wote baboke wasoime yomoroberio bwe Ensakia na mashabiki ito na mange tari bonsi metsara bagotoma uchumbe bakini mbale barasi TV jabo ni mbale barasi mitandao batarari lakini batorigerete kabisa nene tuko bakirambye mono kiagara nigo mogendrete gotobwatia senjera yabe na hotaina naenda asinze majirje muri mani jana mashabiki ito no ara mange sana basubati aliye abasaye bagotana bagotorigeria metari bonsi bakorike SMS chini ya maji yani babegeteragene bari chini ya maji ndio mano na agenda gutumia kerengeri kya gose uchumbe yao tutenga yuturire dikuru kero kwa bokire bya kabisa kero to kwenda sama gasedi kero to ikase bejeri ya gatano ni gobono murabwe kiama kya waiba karonso musyoka nyandika gotwara wale mukabisa buna nabarachi kwegwa namba ibere nabarachi koba running mate yumurabwe kiama gyo demrera murodinga ekera twadro wale mukabisa umugano ini goli kire asebeja gatano ekero bono yarekane buna ni gobono amereire kiroge kiamate na gote abuna nabara kegwe bone kero bokurikana nandi banyari boko rekana naki ensema ya Mount Kenya ngaibagochi ngaibago china barabu kera mbatagete konyora ekiroge kyunyuru na mata karua nena swaso mobwasi miuro moja ande kama chikorekana na nere nabwate potential yokoba kokobo mokonyi bumurai bwense ono etuganyite torore na kin litukurigoro ekero chon kebati abwate murai ose munyakirgo bwekyamagia odiemase county ya Kisii namubore diribori elio na kyoroje nsemeria simio igorali ngora ewe owa debut nigo narugeta mwirane tibuna orio koriye kirgo nero bwate chinkuru choko mochora oyo gochikomo bwatesia igobone tokanyitoro na ngai raira gochikorusia running mate yaye kurwa lakini mugano wina bokonyora sebeji ya gatano gasedine ya standard Igobano mwancho ayonsi nigagendete kogochera somurubiri bw'Ensakia entunde ya magazeti tosuka tigaturaenda sense mwende studio sobonchuria tokoirana togendere gukomanya anene mono ekiri budget guchigosomwa litikulia lero nganinki ebwate asego agocha sore uno mo Kenya obutambe tobaise gusuka Ubwenso bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene negokorengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukorerie gochia asaba Kenya ao anene mono asorogonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigo chinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya
enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kirwarete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yukobara guse theater eduka yokonia mariogo ijunende manyikarite buni pharmacy na boigo na seba kurwaria n'abantu babwate umuchando bwobongo guse mental health nigo bakurwa obukoreri bwebirengo by'igoro biria bya ISO nkwanchira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amonichi insurance chinde chinyinge naboko batarera ime yomuchukisi ase bara ya Hospital Road angene skuru yokwegerio bobwenia ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Tambe iga no to wesomia mange twakwanira mange kero tukurigereria na kyomo gusia menyete bintombira nchete bintombire bikobokya bintombire naende boni gabi korekana bitare ngochinga ine tuoni amanembe kiyaye enembe kiyaye katikati no tuoni gotoka aka tuoni kale katia akurigero koronanze na mate ine tuoni enembe ki enengina kurugora ine ya mwaino era ka una ya ntobwete monyage tinge monyage moranje muriye monyage tinge Munitari na kore tondo siru mano yawe Mo karabon mora kaki ngiko mukunguya kokara natakando wataka kokora tombo nyagitari yana ere binte bimbiro ombo nyagitari na yo menyete ni moti kiyo menyete yani nkono kumanya ngabana bachika kiri chaitire yo mwana natakawe abenyero kana abana nasa nakandekererwa mwana nakandu no mato mwana oyo na nyor buru wa fistur mwana ka no mato nabakungu bakorera bosongo baya mwana fistur bari warite Kachio tiketa biye ngana ngo sairande omwana oya masoma ye gako gendanse omwana ye karo tikonyora abana igara nyayo ka godoro mutano omwana akoro mwana ngetse kabiye no mata serikali ni kanita wana ko nga yo menyete ga iga aye bakango soere amangana osara abana baiseke aetiro nechingaki kabe mongino mongaini orokereria enyaroka yago enchirago kina korende to baisako masara Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Karto kurwa somat moko ini kata kanda kuririna ali arasa magasit na ali aeroporta serit kurera karto ikase beja ya testan ali beja ne karto ikase beja katan no megaset ya testan ali ni kato kuririna ke budget yerit kurera somri kase ni gamore krete di budget yerit kurera UR trillion isato chinuguta isato ekero ego chikuhan feri go sego chikosomo litko dialero nigo nari geta mangana mange ningeta kirgo chokora na kitaxes go singa chibas chigo chikuruna bono nari geta buna ke ganje ke serikali go se treasury CS ni gata geta di go chikore 2.14 trillion
korwa sensemeri ya taxes nigo erikwenda kibona kibase nyukutoka chire asibona brand tikose serikali brand tiko chikoporo gose kuriginandiri kabeso ya chisiringi chiribu 846.1 billion erikwenda kibona bokorari ngokora kana bora sense yeito ya Kenya muri kibuga setenari gitubune budget ni gosomwa anene ekero abakenya bagendete konyora ubugimo bokongo ekero magori akindemano na ekero uchumi ya Kenya gendete gusarikenyura na boigo muri kibuga setenari gitinga kya maguta na aragendete kubura sense yeito ya Kenya yeirire ebinte bingi guturubana igobona mu ruberi uyu ugosema ngana nigora nyore ase ensemo eri egosase beji ya gatano na omega setine ya standard budget total budget yo makoyo nigere 3.32 trillion asebono the current expenditure ere trillion ibere yenuguta ibere as interest payment ekare 688 billion chiweches nigo chire 561 billion mangana na mangara bu gotaka kwesomero already na chibation sinji county development external borrowing domestic borrowing revenue corrections na bogo chirigeri abu asebechi ya gatano mega sedi ne ya standard wagigane yoye budget na iro bultase gazeti ya the Daily Nation andekero kende tukubole mwanchu muligeria nga ayana araria yokagiride korwa se budget yo makoyo iga 2022-2023 kulende korengana na bamanyini go bagotebanga amakesa na anyore korwa se budget yo mwako yiga ishilingi trillion 3.3 ekero omo teneneri bwensemo ya mangana yekiganje gya serikali ukuru yatani awe ikabunge litkulia lero na gusome budget yo muri kiniga gotebanga priority na chichigo chikoligererirwa gose mangana riro bulito chinsemo chiri chiro bulito na chichigo chikoligererirwa mono egere chinyale kwa share yabo nonye obugima bugendrete gokonga tuli chinkongu chinga kichinkongu ekero muchando o COVID-19 chigendrete ko chanda economy yense yaito ya Kenya boigo serikali ne chikwenyora asa kongu mwanchu muligereria asengenche budget yeiga weika esomwe no naturuchi busio we bacholi asibona mangana akagerwe chakoba matindi kigima bintu ne binge bigo chikokoreka no nyenge budget kego chikosomuli tukolia lero COVID-19 yasona nete uchumi yense yaito ya Kenya ubugima gokonga chikuranchire busio igobone budget mwako yogoika esomwe bene gose esomwe carefully elio kirase anyar ko ba balanced gose kerensemo enyar ko ba balanced nande nyore budget yiga yasomiru genkyo yasomiru mapema yani asengenjo lendete gocha kuganya mutinyo gatano na limo asengenjo obacholi uruchi mborange gwike esomu mapema kire gintu kebe kunga kire egetali inkaige kobera gocha nyene nsemo yobulemi inkie kwewa nsemo yobochenu inkie kwewa kulenderende budget yasomiru genkyo asengenjo obacholi obonene buli busyo egere tukura na mangana ye budget mwako yo 2022-2023 waigo nyore budget yenere yomwelio nse yuburai bwaye Uhuru Kenyatta ekerago chokole ntunde yaye umutinyo gatano na gatatu na gosoka korwa bisi na kwena na chinguru chuburai ochiase oliora chorwe ase obacholi buli bosyo iga maisonsi pia bakenya bonsi nigaro chebunga litskolia lero ekere budget yogosomwa egere tumanyenga inki kereime no nyerende abamanyi batabire taligento kenene ositali moncho limanene tuguche gukagira korwa se budget yeyo boigo igoro ye budget yeyo egataseni kya Ndizi TV morobuli no guchaka iga bunge twakoirire bunge igabona mwanju muligere kaba standby ngochole koiro goika ase bunge amo na baba minto bali bakobera mega yechi camera yole John Kibatingo koirukiale ekero budget yo chaka gosoma igabantu ngo bamye kitole bakabunge egere bategerere budget kwa makini bamanye kurubirengera byabo badai igo tosuka na igo ntwendete gukubwateria katukubwateria kabisa naye tumanyana kwa manyire budget ya somwa igo bono aye beke siro te pasika sen Ndizi TV katuko chaka ka budget igo chaka kurwa sinsemo chidi yebunge nigo tuko koletera mangana yue ya mase yamo igo tosuka inde bunyare gukwemanyi mono katuko suka bosyo asika sedia de standard nigo bono yaro kana chi direct ticket chidi cheru go chia saba bwata nigo se barai bali bakuri birugo ase biama nigo yanyarege
koleta liberera nande yaonekiri buna na beraji koleta okungusana nasi ebyama ebyo anne karasi kiama kerikia Orange Democratic Alliance kiama kerikia United Democratic Alliance UDA amo ne kiama gia ODM kaya rekana na boniga goikaboniga bara imbalegete banyare bakwe directed ticket garoba no ba murikia gasite gote abuna anekro yaro kana buna nigo bagamba na gote abuna tiga bande baegwe ticket utagenda asamangana ali nominations kurende nigo murikia gasite gote abuna nabo yaro kana buna liberera litindi na bura chikobo ata asebya mebyo anekro bali bataye guchi ticket yijibaro kana bakungusamaega nande bakwe murungania korenga no murikina na murikirete omo senator bwe county ya Narok redama orekine karagote abuna embu yatogenda sensemeri ya consensus eriyo kuigwana kubwa kogenda asamangana nominations ere kulengana ni atete buna kwenda consensus nige konyora kochora me candidate gose umurai urajkurwanire kibirugo au asenchira engia kubwa kwenda asensemeri ya nominations gumuri kinali gete no ne county ya Kisii ya rekande na county ya Kisii gwetira sikia makirigo diamo korekana na mbale baidu ticket ase county ya Kisii Nyamira Kirinyaga amo na Samburu nigo bairwe ticket aswero nanda sensema ya Kisii ero natetemna nigo ticket che ndugo chaso abakurige birogo byobugabana anase county ya Kisii ya rekande buna Simbarati nero nyaraga kwewe ticket yi ere kolengana ni galengere bieka nero ireta masakara nominations go jasi kiame kinanda kabere bieka bene igobone ere ni ganyore ticket yiyo nakaro nensemeri ya Homapay kira diskwanga ni ganyaraga kwegwa ticket yaye nensemeri ya Kwale boigo ikiama giodiam na kero kinigo kenante ticket ya bene gochi ase abarwaniri ibirogo au igobone mugano ina bogwe somera ase beji ya gatano gatatu ikasedine ya standard Poigo ensemo ya Elgeyo Marakwet karatugo cha sechi nsemo cha county nigo mabunge bwenseme yo ya Marakwet East Kongogo Bowen amo ni chimia chia babwata nibaye balenga sechi campaign asenseme yo banyaritko bagutia ama kweli magega ya bandits gose ababegu banyaritko bago soka kurwa sibalinge ukorera chi campaign na guchaka kubaruta amasasi gose chimbunde bantu babere niko banyorta chingoma chintindi kegima abwase bagandata kurwanira ubugima bwabase inyagitale yamo asenseme yo kolengana no mabungo yo nigagotebanga amagena gose rocks asichinseme cyo chire rocky amagena yo na arabete omotoli obo asengecho batamete guchiarro na gwitanga kurwase chimbunde cyari gucha kuruchinsemo au kolengana nera gotebanga kangana abantu abange banyatwa bagusirie magima ase chimbunde chichi arutetwe asege kakienu suensa amo nababegwa bugo se bandits ase ensemeyo asebono abolirie abo bisabo bolendi amo no mwaziri bolendi bweme Dr. Fred Matiangi kweneke bono bolendi mbora sensemeyo ya Elgeyo Marakwet abakwanyorere gazeti yao egerebwe somere ayo amana yanda mange ali ase chi county cheito ase gazeti ya The Daily Nation sara kratori kora ringanandira igazeti dinere molikirete kunanga ki abantu bali bakora emirimo ase kigambere kanere Supreme Court bono banyare bagote bibune building ye section go sensemo ye building eri bakorera gusama gacho ya Supreme Court nigo niga gosereire bugima bwabo kolengana nigo bono umwaktekja anyardiga ko kdekere buna enyombe yo nigera unsafe gose nigo ya gosereire bugima abwa bali bakora emirime yo asenseme yo litukurego mo Chief Justice Martha Koome nigo neranyardiga gote abuna roof gosekera maki enyombe yo nigo kikageri go collapse nigo kira gwita kende yonsi asebono akondemiri na gote abuna gose nigo bono bali bagache tokora nigo bamochiwe niga tebiruna architecture kurwa sensemeri ya netran niga nyardega gote abuna state ye building eyo nigo erebobe mono bona abu otakubasomera mugano hiyo na boko nyora sebeje 13 bona abuna nyinchi sara ngujana boli bona ngubwa kachite nyombe oroche bune nyumba usekera meke ya Supreme Court gote buna nkeribuya
igobono Kenya ngaitoroji Usansa are we safe ekeroje active ya rura sinse mu chichane trad na condemn na otena yaya abantu muri ga inyombe ni ke kosede dia magimayero mete Supreme Court ga kere igobono this wale mangana ni ga gocha abori ku Kenya twasinyu ama chief no ni ndito kwira ni kurwa studio kuri ndo mugana wina boko yosoma CBG ya 13 gaseti ni ya Standard Omwanchu murigereria nara yo asentunde ya magazeti kolindina mangari mu bonchoria mboro chigosoli nchiroro na mangana ndamange enyorere gazeti eri bwanchete onyene ya the Daily Nation wesomere the Standard the People Daily magazeti andonsi ali bwanchete tigatora enda sense moende ya studio ekero tokwirana na mangana maya asenchira yo boikiranu korwa semesa yensakia Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyukoberia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester systema, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, asinyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi Ontita tena na batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gotatwara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii yanyalde kwera chigame cyabo kunyara gosikugo muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota rene gatasani Ndizi TV korwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi
Mambingi omwanchu muligereria ndonsi asoberete na inde na kwareganiria sichinga kichiga egere tumanye na raria ya arasemesa yensakia asenchira yoboikirano chinsa chia bono mambia nabakogendera gutubwatia onyora ya igamana yanda mange gwetera senchira ya Facebook buna Ndizi TV News na baigenchira ya YouTube buna Ndizi TV News mbiamono ekiagero gendrete kuligereria omorobulyo bwensakia ekeroreri tukulia Alamisi chitariki nisano na ibere omotinyokane omwaka bwekiri bwibere na 2022 ngwirana ndasegeke kekerebosyo egere nkumanyenga nararia ya arasemesa yensakia nje ni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita keronta giteto ya chake korwa se county ya Kisii abwase litukuri goro ababwatani korwa sense moyobolemi baumeranete ase university ya Kisii abwase baruta maigerio na morokererio igoro yobotugi bwechinswe abwase baganete guche gukinya echiro yabaremi bechinswe murikito Mildred Momanyi na igete ase omoyogo yokoregete na gutwariganirio roboti rokobwatia Chinsu engatie chindagera chigotwa obonyamasi asemebere ya monyabanto korende onye emeroberio boikeranu terabekwa iliogokinia obotugi obwo nabo ensemeyo ekoremara ekiombegetenenerete oboremi bwe chinswe amona mache ase chinswe chikorwa nigo giatwara egeikaro imeye university ya Kisii iliogokwanera chinchera chia bene icho chiganeirie iliogokinia ebirengo byeligesa amone faida ye chinswe. Leo tulikuwa tumekuja hapa kuzungumzia mambo ya ukulima, mambo ya tunaita blue economy, kwa Kiswahili ni uchumi samawati. Na leo mazungumzo yetu kama wadau ilikuwa ni vile tunaweza kule utafiti tunaofanya unaweza fikia kule nyanjani kuweza kusaidia wale wanaweza kutumia ujuzi wetu. We are talking about farmers wale wako kule. Ekerenga kyo moroberio yo nigo kyarenge kworokia igore chindagera chindonge chobotugi iliokorwa obomanyi gochia ase abatugi bechinswe gusi na konyora echiro. Lakini serikali imeweka mikakati kama kujenga what we call infrastructure in Mombasa and other areas ili wale samaki wakitekwa pale baharini wanaweza kupata mahali yanaweza usiwa. So there is infrastructure development. Pia tumeona hakuna ujuzi wa kutosha wana Kenya wetu kwenda kule tunaita bahari kuu, deep seas, to be able to exploit. Na serikali kuu pia ikiongozwa na rais ili tupatie fedha kitita cha karibu bilioni 1 pia. Omokonyi gose acting vice chancellor wa university ya Kisii nigo airaneria ngambu ya mono ase okoreta amaigeria yokorwa ase ababwatani abo. The key element to any country succeed is to use what you have even before you chase what you don't have or what you don't have. To have different people, different actors in agriculture and related field to come and showcase their technologies, innovations, and also market what they produce. By so doing it, we are going to fulfill the mandate of Kisii University, and we are happy. Today we had a very good turnout, and we also hope that farmers are also going to come tomorrow in large numbers and also accept us. Ginko reporteria egeta seni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Biamono mulikito Mildred Momanyi abaliki na baralia kurwase bitaseni ao ime county ya Kisii litukuri igoro nigo banyoreta maigerio igoro yoboliki bwabo nabuna na kibara kine ebirengo byuburalia ase county ya Kisii anene ekerotoro cha sobocholi obonene omwaka oyoiga mulikito Brighton Makori na bwatoroboti rwa senchira yoboime.
ekero ebyombe ao bigendete kwiarigania gocha sobochori obonne bwo mwaka oyoiga nigo bono abariki bamang'ana maya batarati kumaiga ase bono banyarire bagosegetwa na gosemwa buna ng'aki bagochigokora obotuki na kuripoti amang'ana yechikura y'omwaka oyoiga nigo bono abariki abo banyarire bagosemwa buna nire buya koraria amang'ana yechikura buna aganeirie kabisa. Ni kwamba wako na jukumu, waandishi wa habari wako na jukumu kuhakikisha kwamba wanaripoti election kwa njia ambayo itawacha Kenya pamoja. Peace ni muhimu sana. Cha pili, wako na jukumu kwa Kenyans kuweza kuripoti kwa njia ambayo inawapatia information ya kuallow wa make decisions. Tuache mambo ya two horses ama one candidate and others. Kukwana ekero baikirana egeikaro kyo kwegeriwa na kibago chigo koro botuki obwo nigo bono banyarire bagosemwa barabwo nigo bwateri bagari nene mpatakeri kwegerera nsemo ende yonsi korende banyare bakwa bana siasa bonsi libaga lisaine. Kuna jukumu kubwa la kuweza kuendesha wale voters kujua ni nini hao watu wanasimamia. Na muhimu pia tuko na jukumu kwa vyombo vya habari sisi wenyewe kujikingi na kuandika kwa njia ambayo inafaa jamii zetu. Na vile tumesema professionalism is important. Waandishi wa habari lazima wajue mambo ya kutafuta habari ambazo ni makini, si habari gushi, mambo ya kuripoti kwa njia ambayo inawezesha Wakenya kuwe na amani na wapige kura kwa njia ambayo inawacha Kenya ikiwa nchi moja. Boigo bali baikerana asege karekyo niho banyarire bagwakera mbuyamano ekyombe kya Media Council of Kenya anene asokoleta amaigerio ayo ekatondete kwerigania gochia sobochori obonene ndetwabere toka wa masomo na kuinyorirwa na kitugende kwerigania ase chikura chiko chibusiaina natokora coverage nende na kitoko baretera abananchi amang'ana y'abana siasa na imo abananchi yasi nonereria so ase siasa ontogendera ko batuko basomo etera sirejo ne TV na magazeti edinde munyara ko baramuko yarigania ase chikura chibochi uongo garambe yako Media Council asamba igiri banyara babato ebasi dukuna bariki no wataiya bananchi mangana kiaga atrate nani na kutoka ripoti ebasi abari ne gakiyo to kuchone gakiyo mochori abari to bwanelete toye chi politician Jones fair opportunity to basikoriye na watebese utabwati igiye to kubasaba mu bariki bwana mangana yake ne tolika yake ne ebasi to no koleto more ayani gago cha maiga yebyombe ao ekerugendete kwiaria ngo cha sobochori obonne bwo mwaka oyoiga ngoli boteria ikitasenia Ndizi TV iritariane Brighton Makori mbia mono murikito Brighton Makori gosuka bosio magega yo gwitwa kuoyo rekorigia ekirogo kyo wa MCA korwa se ward ya Bombaba egotoka se constituency ya Bomachoge borabwe county ya Kisii bona nigo abamenyi korwa sense mejo banyartko bakurubikana na kogikeria ogwitwa kwa ye Thomas Okari Robert Urwa senchira yo wikirano no murikito Brian Sagen ekura tena boigo korobekana kwa bantu ase pare nene ya Kisii Kilgoris nigo kwenekiwa emambi ya rero Kurinde taria somo goko gosobu ya bonde bwensi na nigo ayachire magego yo goito kwa Thomas Okari gose esandona oyore korie kero kyobo MCA ward ya Bombaba barabu gwetera ekyama kya ODM abwaso musagani asete boye Thomas na komosagana abwasa minyoge tigwe na gosirera asenya gitari ya Oasis. The reason as to why we are here today is to demand justice, and I want to ensure that each and every person who is here today, we are not going to move an inch until we get statements. Naona kuna mama wanajaa sababu wanautika sana. Kuna usuni sana mwingi. Engineer Evans Kimori Jr. nigo ara abanyakinyoro nabo iga abantu bayigolera asabarobekana korwa senga ya esandona goika asomo cyomogonga abwase bahoro kyomo ichana so goito kwoyo mwabo asebona bayeborire serikali gwesokya na gutsuka asobwanga gakorekyo abwo asebagi kelyo goito kwa bakorige birogo ao ase chingenjo cyage siasa abantu baminto abantu baitiru monno baminto yato patient eserekali ngokorere investigation etoe
the clear picture amangana ya tonyore justice. Yes. Njabuna Kimori Junior. I will stand with you. Yes. I will stand with you. Waone kama tutapata ukweli. Ukweli itendeke. Ukweli itendeke. Ndio tujue kitu kinaua huyu vijana wetu. Kimori nigo boigaro tota chinga kiechika chia siasa nigo boig mabwae bore asa konke gima abwaso goikera bona atari korara nonya senga yae na nigo asabire serikali kubabekera oborendi abarwaniriri bonsi chinga kiechika chia siasa. Goikera bono nigo mukagero yo matangira segeta seni kyabanyanyimbo chinga kyobotuki bogendererete. Ingo reporter ya Ndizi TV, Eritrea Brian, Sagini, Isena. Nigo tugutume ngora gucia cia mati ya nyagusira ande tokoganianga obwene bwaye butuke ase ogoitwa kwaye gusuka busyo gwikase county ya Nyamira bona nigensemo yabamenyi kurwase ward ya Busamare gutuka ase constituency ya West Mugirango bagenderete kwimurungania kurolitwa ligoro ase ogutarosi wa wechipara sensemeyo asensemo ya tinga amono kuburo gwestima ase ensemeyo muri kwito job mangi na Watamange. Ime county ya Nyamira abamenyi be constituency ya West Mugirango egotoka ewodi ya Busamaro barua ebirero asogo chigo nyuma asa magenderero bakora uno munyakerogo bwechiro ya Tinga Jackson Omolo abonchereria bensemeyo mbate bamba eto chira chinyinge chitaraikeranigwa iki project nate beti guchiare go chaka project tientanga ni bante beti nga ntwara gomete bagante bitigo mogo yoere kitura gitango so akire koigora kipare iki kitara ikali tuko chigochoga ria ringe Monday tugatebinga iyo moko nyore turagita yatanga nirari paka bono Monday yitiraika okoboro gwechinyumba kya kebarana mache koireire abantu abange gochandikana kurwara bono ntwege ntotoraganie toroserigwe torenteru na mache amacha natokonya gusibino ene chinyeni nonyene amatunda nonyene amatoke gachira amatobu nagwenete gusibiwe echo yemo tubwate gatinga ere chiroga eyemo echo ende netakeire ebere sabangina bakoneria amatunda choteyo Mbasabe serikali ya county ebaigolere chipara na komenta amatuko ye chiro abe abere ekero ye chiro obakongo bokoba chiro rio chiko sinyukoita ikiagira nchiriko goberera ne biparo bire bike egento gyoka tubwato muchandure ga ne chiombe atwatebete chire gurukabire egoro rwabanyabiashara amatukabire lakini ntwana korora gento kekyo ensemo yende mbato gya serikali ya county ya Nyamira asokorusi eubi asechinga kichindonge enkoiranirie county ngambu ya mono asengento bakorusie eubi terigotioka nkocha bari barusia karo yasangeririgwe ase kenyoro kya gasero mbarera igoro yo gotatwara omorero bwestima ekyo kyeirira abamenyi benseme yukomenya somo sunte egeka egetambe bono nabo tomenya tase gesunte tomenya tase obororo akiamaene abagambi ba minto kakitokonye asengecho twachandikire mono akibara somega pira morero oro toro chichigwaya emete yoka kamasi kwali kwanja tokonye na kigando tubwatiri kujipagwa korwase county ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Mbia mano mulikito Job Maangi ekiombe kiria getenenerete ensemo yokugura nokonya scrap aiga Kenya bono nigo kiaruro kogosereria buna nigo kigucha gokorokorobe no gotindi imense ito ya Kenya onye serikali teligucha kuigwibirero byabo asuko banchira kuirania na konya sikirebu kolengana na barabo nigo bachandikire anene ekero murai bwenso muske Uhuru Kenyatta anyarite ko bakago tugutirare oboni obwo angemetinye bire ya etire mulikito kurwase county ya Nairobi Innocent Onyango na Watamange ekiombe gia Kenya Iron and Scrap Metal Association lero nigo kiagosereria gochia kogende para kurumikana onye ministry ya industry ekoragwa no musubati beti maina teligo chikobaigwa
Omunyakirogo obo Evans Ng'ang'a no musikeri Shadley Sumra nigo batebaya. We have fulfilled all the regulations ile serikali ambayo inataka. That is why we are saying now enough is enough. Yeah? Wale watu ambao wamelipa 200 tufunguliwe kazi, wao wengine watufuate nyuma. The government should show us the willingness ya kwamba wanataka kutusaidia, si kutuambia tuweke mikakati. They should not tell us to put regulations. When we get to the regulations, wanatuambia something else. They keep on moving goalposts. Yeah, what else do they want? We've already fulfilled everything that they wanted. Fanya mkutano 3 na tumekubaliana na regulations. The regulations we had all agreed 3 times. And imagine we were called again for the final meeting for regulation on a Sunday, April 2nd. Saturday, sorry. April 2nd. Sasa sisi tukapigia simu, kwa hili nyinyi watu wa serikali mtakuwa hapo. April 2nd nao watu wote wamekuja shauri ya mkutano April 2nd na haikufanyika. Regulations imefanyika. Betty Maina kuna wiki jana tulienda kuuliza ameenda ng'ambo. Tukienda kuuliza ofisi ya Scrap Metal Council hawapatikani. Tukiuliza hao, ngojeni. I was with the president in pipeline. The president was shocked. Hana habari. Kiombekio nigo kia musaba umurai bwense Uhuru Kenyatta kubaigorire biashara byabo. Hatukulaumu wewe. Hao watu wako wamelala mwanzo, ondoa hawa. Huyu mama anaitwa Betty Maina na Kakure. Regulations zishafanywa. Sio kama na ilibidi tukubali kitu ambao hatutaki kubali. But bora kazi ifunguliwe. We have agreed unwillingly. From now henceforth, things are going to be different. Yes. Matiangi, wherever, things are going to be different. We've engaged you. You're keeping on moving goalpost until now our tolerance imefika mwisho. Tumesema ya kwamba sasa kama ni kwenda kwa barabara ama ni kufanya nini, we are ready. Because we have our minister who is Betty Maina. Amekuwa arrogant to us. Badala yeye ni mama kusaidia sisi watu wa skrebu turudi kazi. Yeye anakaa ofisi, hakuna kitu anafanya. Uhuru Kenyatta! Uhuru Kenyatta! Uhuru Kenyatta! Uhuru Kenyatta! Biashara byoko ni chichuma nigo byasiege tune serikali maega ye chichuma chinyinge kotebekana koibwa korwa ase chinsemo ao. Golipoti ya Ndizi TV koru Nairobi Eliotaliane ni Innocent Onyango. Mbia mono mulikito Innocent Nyango. Mwaziri w'uburundi bwaime Dr. Fred Matiang'i niga mochirie abana siasa bali bagutumika abasaye asoko bakana na gosebererania emesangerekano y'abana siasa bande abwasarurege kuregetindi bunegetambokero kelichiko nigo kego chiago koleka asibali bagutuka bakubuna lichiko boigo niga mentere gotabuna serikali weterase wizara y'uburundi bwaime nigo yabekire merubuli boikirano igoro yokwenekia ebirengo by'uburundi ngo imokereri wabire igoro ekerotorochie bosio bobocholi obonne habits that may get us into problems like this incessant madness. I don't know where it came from, of renting people, paying up people to go for meetings, hiring groups of people, and so on. And then it's now becoming almost like a business of sorts, as it were. You go into a meeting, you must look for people, give them money, transport people this way or that way, and so on, pay people up. And in most cases, these groups end up, colliding and having those. We can just have a plain, straightforward, honest, sincere conversation in the country while this campaign period is going on, and then we will choose our leaders. And then we'll carry on with development, because when all is said and done, elections come and go. The country is here, and the country will always be here. So the responsibility we have, all of us equally, to ensure that our country remains peaceful during this period of time. From our end, in the security sector, I can assure the country we are fine. I do not see any challenge. In fact, when you compare this, as I said in Parliament yesterday, when you put this on an historical plane, you actually look at where we've come from and where we are today. We are far much more prepared. Mwanju muligirire na rayo asebono kulinde chigorga chinse sana na ibere chiabano mubaso na inde no chakonyo rayo amo na yanda mange keroto kuirana asense moende ya studio yo minto Brighton Makori ngochare kumerana no yukuligie kirogo kyobo jumbe ase constituency ya Nyalibali Masaba Hilary Nyanga bachigo kwanera mange igoro ya siasa na magenderero imeyoro ngorwa gusi no Nyankenya engima mbiamono kuire biro bya kuligiria maya korwa semesa yen
Ensakia. Nje ni gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV, Obwansu, Bwomogusi. Ndizi TV, Obwansu Bwomogusi, Nigo bono yako nikirundekerene, Nego kurentera, Chibicha chinkia, Naboigo chinkino nukukigima, Nabogo tonyora, Asoro gonko Bwogusi, Neji kaunti chito etanaine, Buna, kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nichisemo chinde chinyinge, Nigo kotonyora, Asile kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo ontore ilio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo tore nekerenga, ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, Obwensu, Bwomogusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi iyo gotoka ase county ya Kisii. Kurwa Ndizi TV, Sara Nyarangi Ontita. Tena na batambe Brighton